8-9 ақпан аралығында ел бойынша көктем 2024 командалық штабтық оқу-жаттығы жиындары өтеді. Оқу-жаттығы жиындары аясында басқару органдарының күштік құрылымдар мен құрал-жабдықтардың көктемгі тасқынға дайындығы тексеріледі. Жиындарға орталық мемлекеттік органдардың жергілікті атқарушы биліктің жедел топтары, барлық деңгейдегі азаматтық қорғаныс қызметтері, төтенше жағдайлар министрлігі мен ішкі істер министрлігінің ұлттық гвардияның бөлімшелері қатысады. Оқу-жаттығу жиындарының штабы Ақтөбе облысында орналасады.